Genah pertanian sané taler kaanggén majeng pabuat pariwisata kakantenang nénten imbang papahanipun. Pamikolih sané kapiolihang pertanian kakantenang alitan yéning saihang ring widang pariwisata. Salami puniki pariwisata Bali nénten prasida lempas saking pertanian. Pertanian mabuat kawéntenané majeng pariwisata Bali. Panglimbak pariwisata Bali ngawinang akéh genah pertanian mauwah dados pabuat pariwisata sané mawasana kaon majeng karahajengan pertanian ring Bali. Ring selanturipun kabuatang geguat sané tinas saking angga sané ngamongin parindikan puniki, mawinan pertanian miwah pariwisata prasida adung saha nénten wénten sané kakaonang. Dosén pertanian Unud Alit Susanta Wirya maosang, mangda pertanian Bali setata ajeg, samian angga pariwisata mangda nyarengin ngremba ngwangun pertanian Bali, inggian pinaka bapak angkat petani wiadin ngwantu ring teknologi pertanian. Pangremba saking pemerintah taler dahat mabuat, inggian ring distribusi hasil pertanian, pendampingan wiadin penyuluhan. Sementara ini kan selalu bergeser kan. Nanti ketika pariwisata maju, lahan pertanian berkurang, jangan seperti itu. Ya, jadi itu dibuat petanya di mana untuk pertanian, di mana untuk lahan pariwisata, dan insan pariwisata harus membangun pertanian ini gitu. Jadi pariwisata untuk pertanian gitu. Dan karena pertanian untuk pariwisata udah dari dulu itu. Ya sekarang ya mari kita berbalik. Ya petani pariwisata ini sudah maju, ya pariwisata ini untuk pertanian. Mari kita bangun pertanian ini dari insan-insan pariwisata gitu. Produk pertanian mangda taler sayan becik. Ring panglimbak pariwisata puniki, ngawinang pangarsa majeng pabuat krama rumasuk pertanian jagi ageng. Ring selanturipun, sapunapi mangda pariwisata kabuatang majeng pertanian Bali, boya pertanian majeng pariwisata Bali, mawinan makakalih prasida adung kawéntenané. Ratna, Bali.